Kwezi wananya watukufu mdjihundrao harumwa zintsanantsa zahe dunia. Ngamumbushironi kheri na amani. Omo mwezi mtukufu rilo nuwo, neze période za mwiso zinu, wakati unu iko lazimu ukaya ngamdungo fundi Djibril nishe mbapvi e mawaidha afanyao. Sha tsitamani nidje nimhadisize nkado mbili, yaani nimhadisize ni mbapvi harumwa ndrongoo ha humhashirishani, hauka pvanu kamdru atrendehesha ndrongoo, kamdru esha ndrongoo mdru trende hazivérifier, mdru trende haishiya ze argument, mdru atrende hahudemander, hapara, hauzisa wandru wendji, hasundru source zindji, nge mdru hadjorongowa ha namna ya kidhwamana, hautawa balbala indji, hautawa ndrabo zindji, hautawa mafitina mendji, na ari ari zindji zilengao harumwa ye dunia ya Facebook na ye dunia ya Instagram no wadunga. Epvo nge yapvo hama ndeli rambiwa, ngamdjuwa ukaya ngasina mwananyasi kari yarengwa, Hassan le négociateur, ari uka haretewa. Mi nde mdru nafanya video handani, nafanya video yahangu wakati yadjihundra mwe ambassade ya Comores, haezi e acte yafanya, ne namna yakaufanya. Donc, haulani ndro ndro e acte yafanya. Hauka pvanu lelo daba kalirongoza. Epvo nge yapvo karitsuhandza ridone hakasi masera, ridone hakasi wandru wadjufumo, ya uka leo ezadjiri Komori, ekaya raha mdru katsina source, hau yadjuwa ke mahakama afanya zandrongoo, be shi karitsina mahakama, izo ngamzambo heni wakati, ke mahakama lo Komori ngao ya peu, mahakama ya pvonde yao, ya tsafwadao, yaani, yalo mahakama ya ubishi ndro ndro, hauka ngapvo nde yao ze haki za kibinadamu, ngarona wandru wendji wakuwa dhuluma ze haki izo, ngwao prison ngasina maha mindji, mezi mindji, ngarikozao, ngariziwanao nizo, ngarambao, ngarizidénoncéo henu siku. Sha karitsuhandza rendjeze riholele sansi harumwa ze ndrongoo zinu pia, ridirite mdro, hauka pvo tangani pvafu mdru. Yo nde mana kaya mimi ngamdjo réagir kidhwamana. Nambo kaya kaitsi na bidi yo ka leo rambwa kaya e mwananyasi Mohamed Mwana, eka ntsudji tromper nayi, hazingarwa, halafu mdru abale essence, il paraît, yo ndizo yarambia. Na ibiriti na briquet mdru ende harumwa ye ambassade ya Comores, mdru yende yambe ngamna watre mdro, eka kwadjanambia za bani ne mdru ola yakauzingarwa. Tsi djao. Ndrongoo za kibatani, za kimafitsi. Hauka ngodjo kamontsi, ngodjitwa ajalini, tsizamba. Usiku uyo tsizamba ukaya ngodjitwa ajalini. Na wandru wendji waone ze video iyo, na mtemwanye. Tsamba utsidiwaza ukaya rawe re famille, ngamdjitwa harumwa problème. Iyo nde mana ukaya utsifanye ndrongoo djizo, mimi tsende pvo ambassade, tsende harumwa ambassade ya Komori iyo, tsikofanya manifestation, sha tsikahuifanya ha ndzia za udénoncer ezidjiriyo, pvatsina uka tsamba mna watre mdro, hamdru nareme mdru nkode, hamdru narenge ambassade otage, hau ngamna fendja, hamna fendjao. Hauka ngasi yo udjenini, na wo ngwaona loi yendao, na ukwana ukubali udje utre msadjadja harimwa entsi yahao. Hauka wandru walo iho pia harimwa le entsi ya Farantsa, wao ngwao harimwa sûreté nationale yahe daula ya Farantsa. Yapvo ngapvo kena tsokiri, utsobale essence wende waholele ambassade, kena tsokiri, wende warenge ambassade en otage, kena tsokiri, non, non, tsi djao. Yo kena ukiri mbapvi iyo, yo nde mana uka opvo, kudjamba utsende wa manifester, kudjamba wende utsende wambe wa ezitsohenda. Iyo légitime, iyo halal, sha tsireme, wo ujinga wafanyiha, ntswamba ye mjinga, ndo ujinga wafanyiha, she trendwa sho djuka shijinga, ne mwanadamu yetsi mjinga, sha ukiri kaya, kadja réfléchissa, kana utungu, il était déçu, harenge décision za kujinga, harenge décision pvoko, mdru kudjamba ukola mwanadamu yetsi. Donc, yo nde mana ukaya, ezadjiri leo yo kaya Hassan le négociateur haretewa, kazidjanshangaza hata. Heni ya walo pepo etsovu no djundu. Sha wandru wendji wanishiliya ngwadjo amba kapvo ngodjibiwa, yapvo mwananyaho ya undrwa nimbi. Tsi djao, na tafadhali mrentsi, ba tsi djao. Tsi djao. Kapvatsi mdru yadjodjibiwa, yaone mwananya undrwa nimbi. Sha, yo ukiri mdru hadjitsashiya mbaharo. Na si ngamzirongoa heni wakati hamwa ze réseaux sociaux. Ndjamba ritsidai ze haki zahatru ka ngasi pvondze. Eka tsono kazi na kazi tsuhenda, tsenda mwe ambassade, par exemple, tsenda mwe ambassade ya Komori, ilo Allemagne, au ilo Berlin, tsentsa mna ite mro, ya ita Allemagne yadjo nipva nafasi, tsidjorengwa ni le kufuli. Tsidjorengwa ni twa prison, ye ono, ni demander procès 5000, parce que non seulement, yo kashe tula shitanga tsidjira mwe sol allemand, ono, mwe ardhi ya Allemagne, sha, ngamnate wandru wendji, wandru wendji, parce que nyumba ikanga ndjao mro, apvo yo ukiri ngapvo nyumba zilo mamwe ma voisin, yo ukiri wandru wapvirao, yo ukiri dégâts zindji zidjiri. Yapvo roko djizo mkana djo uzimila ba wo djinga. Wo djinga. Yo nde mana ukayi ulele daba eka lirongoza. Epvo ngapvo mtsidjuheleo muhafiliha na ukaya ya nge lazimu rombe djuwa, na rombe djuwa, mwananyasi Hassan le négociateur, Mnyezi Mngu yamvukishe, Mnyezi Mngu na mi tsina homba djuwa. Tsina homba djuwa. Na mi ngamwambo eka tsi rendere itrendwa sha kibatwini namna iyo. Mdru atsi nombe djuwa. Mdru atsi paro nomba djuwa, eka tsifanya ndrongo za kujinga, tsinyamiza she hitswa, tsifanya ndrongo djazila, tsentsi remana no pando, tsihandzundzu, mdru atsi nombe djuwa kanundro unono. Aa. Na mrentsi ba iyo ngedjo hunsoma. Heni pvanu ngetsoni wana hafa, yo ni rendre beaucoup plus fort. Yo hunsoma, ntsidjo fanya ndrongo djazila tsena. Sha nipvira ndrongo za kinifanya ndrongo za kiankili. Ndrongo za hikma. Na ndrongo za kiimani. Ili nifikiri avant yo fanya. Sha ntsifanye nge tsifikiri. Ba wakati yo ka trop tard. Yepvo ngapvo avant yo kaya uhundre idée. Undje shinda, atsoma bo kanda harumwa station. Wende ole essence. Be shetani ka, mimi tsamba ila ndrabo ila essence. Hau urenge biriti, urenge na ndrongo zindrwadjini, wambe uka ngondjo harumwa train, hau ngondjo harumwa gari, hata waswili mwa ambassade de France. Ambassade ya Comores. Wende wafanye itrendwa, wambe ngwandzo ufanye itrendwa djiso. Donc, iyo, ani yo prémédité, wende wafanye acte, idjo ka criminel, idjo hu créer problème. Be she ntsi hatru ngendo nayi, be she ngapvo pvidjiro acte za kifujari, rizi condamneo, be she mahakama ya ntsi hatru, ketsu fanya hazi namna lazimu, be she ngasina wananyasi, wazingarwa, wananyasi wa wazingarwa ha ndzia zatsu lazimu, wa traumatisé wa ze famille zahao, wa traumatisé wa ze ndrongo zo pia, ngariziremao. Kapvatsi marunga bora isouteneo. Sha ketsu lazimu rendjeze ujinga harumwa ujinga. Rendjeze ufujari harumwa ufujari. Ketsu lazimu. Tsi ba hindru pvondze. Tsidjwa ratselewa, ekaya acte djaila yidjiri Komori. Ya uka wa Komori wadjuhe, par exemple. Wamba ngado rate mdro ye palais de justice. Iyo tsidjwelewa. Hauka hindri, hauka ezo ndrongo zo zidjira Komori. Wa Komori ndo wadjo shinda wa libérer e mwananyao, wa obliger e mahakama. Ono, e mahakama yafanye hazi yahayo. Hauka ze ndrongo izo zidjiri Komori, madjana zo djipvo na zini, nge lazimu wananyasi walo Komori, kamdjwamba ayi, sha wao ngwadjo fungwa, ayi, sha wao ngwadjo fumwa, ayi, sha ngapvo, na wafungwa. Na zidjiri ze ndrongo izo zontsi pia. Hauka hindri, yo nde namna, eka mdru ngwandzo nde pepvoni, lazima utrende uferanzi. Eka mdru ngwandzo mabadiliho, wadzadze watru ngwandzo wazaye, hau wandru washe watru ngwandzo wazaye, nge lazimu washemeze nkodo, pvala wedjamu, mashaka baya, mezi shenda ya mashaka, ndrabiha. Yashemeze nkodo, mdru kala mdru fuke zani, damu nge tihao. Nge mwana uladja roho, hondro ndo ndrongo ndjema. Donc, epvo nge yapvo nde namna iyo, ke mwana mkomori nge lazimu elewe, ukaya, e mabadiliho ya Komori, itsi wanu wa Paris, amwe ambassade ya Komori ilo Paris. Ba wo mswalata. Wo mswalata na batani. Izo tsi zelewa hale. Ngono. Nge lazimu wo, e mabadiliho yalo Komori. Eka wa Komori ngwatukiwa ne zidjiro Komori. Ndo wadjuhe. Eka ngwadjo ka upvisa. Eka ngwadjo ka uraruma hiyo. Eka ngwadjo ka dzema pancarte. Eka ngwadjo ka ntsudjuwe zo wadjo ka ufanya. Sha nge lazimu wazifanye Komori. Nge lazimu wake Komori, kwa hunu ndihwe mdru ya arrêtéwa. Ah, wao kwatsina mahakama. Ah, wao ngwadjo pveshwa lacrymogène. Ah, wao ngwadjo fumwa. Ah, wao. Mtafadhali mrentsi. Ono. Donc, epvo nge yapvo yo ukiri. Yo ukiri, donc, djizo zidjiri. Epvo nge yapvo izo kazitsunishangaza. Ono. Na mi tsina ba kaya nishiye, hama ngapvo mwanama, yarongoa pvo, yamba, narombe dua. Mnyezi Mungu yamhifadhwi. Mnyezi Mungu yafanye djau. Ono. Donc, epvo ngapvo mi ntsi yapvo. Ono, ndo amba ukaya, ani, uka leo, ndo wambo ka ngapvo pays de droit. Yapvo Komori ye pays de droit, e droit ngedjo udjadje. Eka ngaridjo djuwa rewane droit yo hadja. Edhani uka kapvadjaka révolution française. Epvanu ngamdhani uka kapvadjaka révolution tsidjinya fulani, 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 fulani. Kapvadjaka révolution cubaine. Ngamdhani uka kapvadjaka révolution seychelloise. Yaani, yo lazima uka wandru wao, emana wambo nganyina état de droit, yo iwaniwa, yo ngedjadjidja. Iyo pvaka mama wandru wandru wambo ka l'état c'est moi. Iho mambo ngapvo état de droit. Iho, pvaka mndru wambao Napoléon, hado wamba ka l'état c'est moi. Hunu, ngasina mndru Azali, wambao l'état c'est moi. Na wo kana uroha, bari dje nganyi Paris, ngamfanyo manifestation, bari nganyi Paris ngamwandzo mtrie ambassade mndro. Non, c'est impossible. Voilà. Donc, ngilazimuo, quelque part, wandru wambi wa, wasome wa Komori, wasome wambo kaya pvanu, kuna udja ne bebo nirawe djafa. Pvanu, kuna udjo fanya mkata madjora, udje paswe madjwai. Hauka eka, lekezo kaya, ari renge indépendance, pvatsi tihe damu. Ari rirenge inde mara ritsona indépendance, sha toujours le colonisé. Hauka nyi wa Komori ngamkubali uka ngasina indépendance, ritrilwa harumwa e folklore, uka ridjo fêter indépendance, na pvo karitsi ma indépendant. Wanu ngasi ma colonisé, harumwa économie, e monnaie tsi yahatru, harumwa politique, reposant ma président, harumwa zinu zontsi pia. Wanu. Donc, epvo ngapvo kwezi watukufu. Ketsu lazimu wandru wado shile dhihaka, ketsu lazimu wandru wado shila batani na mswalata. Ngono, heni ndrongoo pvoko mwanadamu nguzifanyo ngendze yadjuwe ka ngapvo mwiso, no mwiso yo ukiri, hamwa un pays de droit, mndru ndo na conséquence. Yo nde mana ukaya, ngamomba Mungu ze ndrongoo izo, zike hamwa jurisprudence, zike mfano, ukaya leo, na mndru adjine, na mndru adjine, ngono, ngwadjo helewa ukaya, kena tsokiri, ngamdjapvo utsi manifester. Sha wo udjo ka ngawe na droit, djeli ka ngawe na devoir. Ono, sha kutsina droit, yambo ka ngambalo essence nde naholele ambassade. Hau ngamrengo essence, nende nafendja, no, mwanadamu hana droit, hana devoir. Ono, donc, epvo nge apvo, hunu pvo ntsi dju pvanu, ridjuo ukaya pvo ntsi dju pvanu, entsi ketsu henda, karitsina mahakama. Sha ngadjo udjadje karitsuwania. Ha, kana hudja, hauka wo mana tsudjo subuti wa manifester, ndapvo ka kapvatsi droit, ndapvo ka kapvatsi, ono, kapvatsi ngapvo dictature, ndapvo ke ngedjo ka ulawa dje. Ah, walo Paris na wa manifester be dictature ngedjo ulawa. Walo Berlin na wa manifester be dictature ngedjo ulawa. Ah, tsi djao, yo batani. Wo mswalata. Ah, sha wako wania indépendance ya Komori, wao kwadjaka Komori, wao waka Dar es Salaam, nde mana ritsona indépendance. Ah, sha karitsula mba hindru, sho walo manga ngwadjo urera mba hindru djerile. Ah, sha karitsina mapesa, sho walo Farantsa ngwadjo urera mapesa. Karitsina pare, sho walo Farantsa ngwadjo dja waritine pare. Komori karitsina likoli, sho walo Farantsa ngwadjo dja wariwashe likoli. Komori karitsina mwenje, ani omrani hatru, karitsina mwenje, sho walo Farantsa ngwadjo dja watsanga wa ule groupe électrogène waritine mwenje. Amtafadhali mwarantsi, be mwana mkomori ngamumlele obwedze. E mwana mkomori ngamumlele obwedze. Ngamumlele o assistant, bien assisté. Ngamumlele o paresseux. Ngamumlele o mhara. E mwana mkomori nge lazimu ayive. Ankili udjitsasha maesha. Ankili udjihadji waniye ye haki yahe. Ankili na usubuti, yo subuti yambe zitsohenda. Hauka la fin, la fin chasse le loup hors du bois. Ono, djuna tuvu lo kalidjohima. Epvo ngapvo nge lazimu wo, e mwana mkomori ka ngena nyora, ngena ndzaya, na haki. Ngono, ko, wa Komori, waelewe ukaya, pvanu keno paro kiri. Ngono, yo kale wo uhundrwa ni heri, haule wambe ngwandzo undre mwana, kutsuandzo koze. Ngono, wakati udjo kauzaya, haya pvo dje. Ngwandzo lime, kutsuandzo urungwa ngwani ntsohowa. Kutsuandzo mwani umvu. Kutsuandzo urungwa ni shiba. Sha ngwandzo lime. Kutsuandzo mwani ndjeni. Haya pvo ngodjo ka mlima, ngodjo ka mlima djidji. Ngamwandzo nalowe sha, tsuandza no ndro pepo. Wano, ntswa mitsi, mtsandza le fumbu lila bali unieza nkaza madji. Bwa Komori mtafadhali mrentsi, hoshila she dhihaka. Hauka she dhihaka shinu eshindji, ngashizingarao ne diaspora. Ngwendo hule watra balbala indji, wadja hunu wadja tra balbala indji, juin na août na septembre, yo nde mana nalewa ze ndrongoo izo zontsi pia na boka tsi djao. Tsi djao. Epvo nge yapvo, heni ya walo pepo etsovu no djundu. Tsina uka hunu ndo amba ngamombo djuwa. Haukaya heni mwanama ulo Farantsa. Na mréfléchisse nge mfanye. Mtsifanye nge mréfléchisse. Ono, hauka ngamwandzo wa Komori, walo Komori, wadjipange, wahime wawane. Bado wakati wadjo udjuwe tamu ya uhuriya, wadjo udjuwe tamu ya liberté, wadjo udjuwe tamu ya un état de droit, wadjo udjuwe tamu ya maesha ya kweli, wadjo udjuwe tamu ya unono, wadjuwe tamu ya msomo. Eka wao hawawo ndo wadjuha wawana, wahundra ze ndrongoo izo zontsi pia. Sha eka ze ndrongoo izo pia ngazilo Paris hudja. Sha eka ze ndrongoo izo zontsi pia ngazitwawa harumwa conteneur, zila Dar es Salaam hudja. Hau zila Berlin hudja. Mkomori yatsodjo djuha daba. Daba, lilo kara, yatsodjo subuti yadjuha hafanya marongo tsuka yontsi. Bo wananyao, walo Marseille, wananyao walo Paris, walo Berlin, walo Cuba, ngwadjo upveha mapesa, ngwadjo upveha nguo, ngwadjo upveha djao, ngwadjo upveha djao, ngwadjo upveha djao. Tsi djao. Être assisté, heni wakati yo ulela ulaba, yo ulela ufenya. Nizo karitsuandza zikamwe ntsi inu. He ntsi inu, ilekeleze ukaya heni wakati, ritsowaniwa heni marongo, riwaniwa indépendance ile pvondze hudja. Karitsina indépendance. Tsena riwaniwa rerwa shahula Komori shidje, karitsina dima. Rerwa mbere wele pvondze idje, karitsina ulozi. Karitsina rilonisho. Izo pia, nde shedhi haka mdjizingarao sontsi pia. Ebo ngatsina ukaba ndo toa discours à la con. Discours zo permettre mwana Mkomori ya ukale o. Ya ana mdjuhe mombe dua ba hasa le négociateur hazilwa. Mnyezi Mngu ya muhifadhwi. Ba ola hatsoboha ze haki zahe. Zo tsi djao, Hassan négociateur. Je suis Hassan le négociateur. Je suis Hassan le négociateur. Ono, libérez le révolutionnaire Hassan le négociateur. Yenu révolution ndayi. Yenu batani ndayi. Ngondo amwantsiya wandru ndo watremsha djadja. Eza mula mula tsi nde za munu munu. Tsi djao. Ebo ngapvo batani djiyo. Ne zilwa. Ili mwana Mkomori wa sandwa djina tsofanya acte mbi djiyo. Na mafitsi djayo. She mwana Mkomori yelewe. Uka pvanu, eka ngwandzo e Komori inu, ha ukweli, ngawe prêt ufe hiyo, ufungwa hiyo, subuti, eka ngwa harumwa entsi inu ya Komori, wambe zitsohenda. Ndjabwa udeye, kudjambwa upvwanywe wandru, kudjambwa uwatomwe manani, kudjambwa umanque respect. Mimi ngamwandzo ni manifeste. Tsipveha demande au ministère de l'Intérieur, ngamwandzo ni manifeste. Nda ntsudjibiwa zidjira mwe ntsi inu. Ngamwandzo ema prisonniers wafungwa, watsu jugewa razidjuwa, wajugewa. Ndjaba kwa djeba. Ndjaba kwa djeba nayi. Sha na mwa juge diwa himwa towe. Hau mwafunge, sha rambwe sababu. Hata pvasa randja reo réponse. Maudu ngamdjela Moroni nde nadjuwe. Est-ce que négatif ou positif? Nambiwa. Eza bari. Mwana. Donc, ebo nge abo ngamdjwelewe kati haraziziwa, harumwa e contexte actuel rilo nayo. Parce que ngapvo consensus ya wade, ngapvo djo undriha alibi yabo ndzilo kaka nikubali yo nafanyiwe manifestation. Kapvatsi tabu. Sha tsino djani ketseni wakati ndo ka derrière l'écran, neka namna pambwe namna inu. Nambo ka, je suis Sambi. Je suis Salami. Je suis Salé. Mwana. Donc, ebo nge abo kwezi watukufu. Nge lazimu rangale hule rane mbwa zahatru. Ritefadhwali rentsi, baba nikatsi mdru yongo mdru. Sha ngarandzao upezwa matso mle. Upezwa matso mle. Mwa utukufu, wa ujamalifu. Réfléchir avant de faire. Sha ketsu lazimu mdru afanye nge mdru adja réfléchisse. Ba pvamdru kadjori dingoni. Ebo nge abo kwezi. Eza djiri leo ika kweli. E mwananyasi hazingarwa. Ngamdjuwa bo ka hazingarwa. Sha haki. Zo hazingarwa ha haki. Parce que zo ndrongoo yazifanya, tsi ndrongoo zadunga ndziya. Hauka ntswandza djezike mfano, wana wendji wa Komori wadofanya ndrongoo djizo. Wesalise ntsi yahatru pvondze na namna ya sankadiha. Yasunguha ntsi ya ki sauvage. Hapvatsu karitsina rufanyo sauvage pvondze. Nono. Donc, ebo nge abo. Beshe ndja unda réponse pour manifester. Sha ngamdjo henda, ba ngamina preuve yo katsipveha no ndja djibulo. Ndjaba ngamdjo dunga na wandru, ka ndjaba na menye, ngamna de wandru. Yo droit ya mwana Mkomori, yadjuhe yambe ukaya, zeno ko zinu ntsudjibwa nizo. Ebo ngawe katsifungwa, eka tsiremwa matraki. Yapvo iyo, quelque part, iyo halali. Hauka mwandzo mabadiliho. Iyo halali. Ika kapvadja ka wanadamu wendji wadjuha. Makati yarimwa ezapvira. Rika Mandela. Ono. Donc, ebo nge abo kano tso katsima rudambo kakasa mwa état dictatorial. État dictatorial, état dictatorial. Hata ndi. Eka ngapvo dictature, ngamono kaketso enda ro na mdjuheri sise pvontsi. Na mdjuheri sise pvontsi. Ngaridjo fungwa. Hayi, yapvo ngedjo badilidje. Ah, kapvatsi ngapvo dictature, mdru kana usuka nero réponse. Ina mdjuhe ribadili. Ina mdjuhe parce que c'est nous l'État. L'État, c'est nous tous. Ndawe we mwana Mkomoro, ulo Komoro, ra mdzadze, ra mdjomba, ra mhuu, ra mtiti. Yekaya entsi inu, eze ndao ngazutukiyao, djuho zibadili. Ba ngawe ne fursa, ba ngawe ne djirma ya ubadili ze ndrongoo. Uonese uka l'État, c'est toi. L'État, c'est toi, bo mwana Mkomoro. Ona. Yebo nge yabo kwezi. Ikaya kapvatsi tabu. Ono. Donc, aussi, pour vous êtes toujours négatif. Donc, c'est pas une question d'être toujours négatif. Kapvatsi ndrongoo zo kamra ke négatif, pvanu, kapvatsi négatif. Ntsudjuwe projet, e ya négociateur yetsi yanda ipvi. Ye projet nde ya temro pvahanu. Ono. Ono, kena ukiri batani dja inu, parce que kapvatsi mdjo udo soutenir ujinga, ba ntsudjuwe projet ya kaniyo nda ipvi. Projet nde ya tamba sadi mro. Eyo projet. Eyo projet. Ye ukale o walo Komoro, walo Mbeni, walo Mitsamihuli, o walo Moroni, o walo Ndzuwani, o walo Mwali, o walo Ngazidja, par exemple, wandru wawontsi piya kwatsudjuha watukiwa. Eka nga Komori kapvatsi mahakama. Ya ukaya, par exemple, ngwa Komori wendji ngwambao ukaya, Sambi hadhulumiwa, Salami hadhulumiwa, sha mpaka pvahundrihe mdru pare yende yatre ambassade mdru. Iyo nde mabadiliho myatsahao, iyo mabadiliho wo msolata. Hau iyo batani. Yapvo wandru wawo ndo watre, wandru wafanye acte izo kwatsonde wafungwa. Yapvo kodhani ka ngodjo kotria ambassade mdru ka Komori ngapvodjo kobadiliha ndrongoo, ngapvodjo kofungula mdru. Ewo tsi ufujari. Yambo kanga ntsido kubali ufujari ndahu. Tsidjao. Tafadhwali mrendzi. Katsandza projet, e quel projet ritsaho ndayi? Projet batani ndayi? Nde projet udjuha mdru ndo ya doda wandru, hau yende yatre ambassade mdru. Iyo projet ndayi pviyo. Karitsutsaho puzi na batani. Karitsutsaha ngarandzo ankili. Be ntsi inu ngapvo wanadamu wasoma. Esha maka mwe ntsi inu masudjai. Masudjai ndo wabaka mwe ntsi inu, wa mwana walo mwe ntsi inu. Wo ndo watsobaki. Sho watsoma ngwao. Sha karitsutsaha wandru, ani masudjai wadjo unyamiza she itswa. Non, non. Ouais, je comprends. Apvasa pvana kwelewa mwanama. Ngono, apvasa pvana kwelewa. Ah, ndjambo ka ndo manifeste pour Sambi na mwelewe ndro. Faut pas mal comprendre. Ndjamba mdru manifeste pour Sambi. Sha mtsidiwaza kamnodjo uziya owandru pvoko handza Sambi, wambao kaya Sambi hadhulumiha, wandzo wa manifeste, mi ntsu manifeste pour Sambi. Ka ngam manifeste, ngam manifeste parce que ngapvo un citoyen, ngapvo des citoyens comoriens. Nidjuwa ukaya ngwao prison, na pvo kapvatsi ngapvo, wandru wa marche sur la présomption d'innocence, wandru wa marche sur la loi, wandru wao ze délais zizilwa piya. Donc, zisa zidépassé ha piya, wandru wao wararilwa, neze wahundra ngazidjo unihundra, eza wahundra, izo ngazidjo unihundra, ngazidjo huhundra, ngazidjo hundra ni mrwadji, wandru walo Komoro. Ndo tso zinga rotwa prison, pvapvire maha na maha, pvatsina ukaya, hufanywa procès. Ezo ndizo mwandzao. Ndjamba ngwadjeba. Ndjamba ngwadja, ntsu, ani, ndjamba ngwadja rana nayi. Sha namrambiye ezadjiri. Mwono, namrambiye ezadjiri. Hauka tsi djao. Hauka pvanu be hata manga, hata mdru yatsindza mdru, weyo na droit kena avocat. Weyo na droit ya présomption d'innocence. Mdru yatsindza mdru djao ramwona yetsindza. Mwono, epvo nge yapvo, ngarandzo riunde, kandzo riunde daula ya haki, nge lazimu ripvire harimwa ze ndzia za lazimu. Wo hebi, ye preuve ngawe nayo ndahu? Tsishiya ka hebi. Hayi. Yapvo dje? Na tsofa yapvo ba tsamba kari hebi. Tsi djao kwezi watukufu. Mdru djo ka innocent. Yapvo ari ari. Karadja liwaibi magari. Ezo ngozidjo ndahu. Tsambiwa. Karadja liwaye mwidzi. Wende uza cocaïne, uzono nda. Tsambiwa. Hayi, yapvo dje? Donc, ntsu hamba ukaya, pvanu, wandru na wado elewa ukaya, ntsu défendre tsi Sambi, ntsu défendre Salami, ntsu défendre woyi na woyi na woyi. Ngamwandzo ye mahakama yafanye hazi yayo. Rambiwe zadjiri. Ze procès zike transparent. Pvake maavoka. Wakomori wambiwa. Wambiwe zadjiri. Wakati ila, qu'on fait la paix. E débat inu ihise ndingo hi. Izo ndizo ntsingo handza bahi. Hepvo nge yapvo kwezi ntsidjo dévier sujet. Ngamtsandza na mimani mbarongo. Ya ukaya Hassan négociateur ari raha tsipara nonono tsambiwa uka kweli. Sha raha ndjaka yapvo ntsuzidjuwa à 100%. Sha tsinikwa preuve, tsinikwa source zindji, uka rihaziilwa, hauka peut-être. Ngono, peut-être pvapviri, ani, pvaportwa plainte ni ambassade ya Komori ilo Farantsa, ce qui est légitime. Ngono. Donc, epvo nge yapvo kwezi bo watukufu, nge lazimu wandru washinde, wandru welewe ukaya, e ambassade ya Komori idjihundrao à Paris, ngiyo na haki iporte plainte, yekaya mwanadamu hadjitowa, hadi tsena ngu filme nge live, ye uka ngodo yatre mdro, yapvise, na menace, na utsika ngudjo tra mdro, e ambassade ya Komori idjihundrao pvondze, quel que soit pvondze idjihundrao, yeka ambassade iyo idjiporte plainte yapvo, e ambassade iyo ifanya ze ndrongoo za lazimu. Eke mdru wo hazingarwa, ngono. Ngono, eka hazingarwa, hadi hafungwa, yapvo mdru uwo hazingarwa ha haki. Yapvo ngapvo na nikwema hako, yani, ezi hukuma za lazimu. Ili, yasidjo nda pvaka mdru wasaya hafanya batani djiyo tsena. Hapvo ka mdru kanyo batani. Ndjamba rwatsi manifeste. Je suis pas là. Wandru na manifeste. Sha mimi tsena tsi manifeste. Sha ndjenda kamna renga ambassade en otage. Wala ndjamba ngamwendo nde natre ambassade mdru. Sha tsibalia pour la démocratie. Hauka ntsina udjuwa ha imposer dictature. Harumwa dictature. Ngono. Donc, epvo nge yapvo kwezi bo watukufu. Wo mna ndinge mtiti atsuambo kaya, eka nu kwadjoka ho msomadji uwa, no yafungulwa, tsi mdzima ndami. Nge lazimu heni yarenda nayi yadjidjuwe. Hauka ndizo rizandza mwe ntsi inu heni djo renda nayi yazidjuwe. Heni djo renda nayi nazidjuwe. Haukaya, sisi ngasina preuve, e uka harende nayi. Hauka riziono live. Rizo yahamba. Ngono. Rizo yahamba. Donc, rizo yakandza afanye, izo nde acte, mimi na icondamner, randzi nde ntsu ila hata leo. Epvo ngapvo watukufu, mtsi polémique, parce que je ne polémique pas, sha mtsandza nonese ukaya, ngamwandzo ze ndrongoo izo zike mwa jurisprudence, zike mfano ya uka leo, kena tsokiri, wandru warume ujinga, wende wadjipermettre, wambe ukaya, ngamwendo na, ani, wo imdru Mtsudjini, par exemple, yarenda na Mitsamihuli, apvo leo, randzi mdru Mtsudjini woyi, hauwa mdru Mitsamihuli, yapvo nge yapvo heni mdru Mtsudjini djo mparitsa mna mdru hitswa. Ono, parce que yo batani, yo règlement de compte, yo problème. Pvaka Komori, pvapviri ndrongoo, zapvira nayi, ya ukaya pvazingarwa mwananyasi, rikonga ricondamneo avec fermeté, he namna yaretewa, hauka hatraumatisé e famille no wana, Mohamed Mwana, ngaridjadjibiwa, sontsi pia ricondamné avec fermeté, eza djira Mohamed Mwana, ngarizicondamneo hata leo, nasi ngaridemande ukaya mahakama fanye hazi yao, beshe kapvatsi mahakama, sha katsina bo pula tsotsi ndapvo, ngaridjo uzamba. Yeka kamtsudjibiwa namdjuhe rizibadili. Namdjuhe rizibadili. Sha tsi ndo walo Paris, a-a. Ndo walo Komori, naridjuhe rizibadili, ridje rungiwa mbapvi, no wadjo ula pvondze. Ngono, donc watukufu, ngamdjo ziyapvo, nzidjo kamleha ku, ngamumbushironi kheri na amani, ya ukaya narido fikiri nge rirenda. Ritsirende nge rifikiri, ba ngedjo ka trop tard. Narifikiri nge rihamba, narifikiri nge rirenda. Watukufu, masihu mema, ngamumbushironi kheri na amani, Mnyezi Mngu nadjaliye, o mwezi mtukufu rilo nuwo, rike wandru, ridjo hisa ndro, hasontsi pia, insha Allah, biidhnillahi karim. Namlala unono.